guys, jadi ini kita akan mukbang seblak. Oke. Panas. Biasa ni pulang biasa. Kerupuk. Sop. Telur. Ini seblaknya pedas banget ya guys. Ini guys, tahapannya ini nggak tahu. Manis. Kok manis ya? Apanya? Ini. Kerupuk. Lihat otak aja. Panas bakso. Aku kok nggak dapat bakso ya? Oh iya. Oke guys, sudah siap ya.